DZGB is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Ang PBN Broadcasting Network Incorporated asin ang DZGB nakikisumaro sa katolikong pagtubod sa pagkumemorar kan pagsakit, pagkagadan asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Dahilan kaini hinanyugon niyato ang reflection ni Obispo Joel Bailon, Obispo kan Diocese nin Legazpi. Diyos marinahal daw po sa sendo gabos mga tugang. Uya kita ngunyan sa pinaka-importante, pinaka-makahulugan, asin pano nin biyaya na simana kan sa tuyang buhay pagtubod bilang simbahan. Ini po ang Simana Santa. Mga tugang, imbitaran ko po kamo sa paghurup-hurup ngunyan na mga aldaw. Asin gusto ko pong punan ining langkoy na sa kuyang kapot-kapot ngunyan. Kanakaaging Domingo de Ramos, nagtiripon kita asin may mga dara kitang ini, mga langkoy, kan nyog asin ining olibo, mga dahon na naging kabdang kan sa tuyang tradisyon na pagsabat sa satong kagurangnan. Na iyo nga ni ini, inot na pinakaseremonya na ginibo kan mga simbahan ang pagirumdum kining mapanggana matriumphon paglaog ni Jesus sa Jerusalem. Sarong simana poko mas o menos bago siya dinakop, sinintensyan asin ipinako sa krus sa gudmagadan. Asin siyempre dumanman siya pakalis kitong tulong aldaw na buhay liwat. Mga tugang, gusto ko pong tawaning atensyon ang simbolismo kay ining langkoy na ini na sa tuyang dinadara taon-taon pag-abot kan Domingo de Ramos. Ano po? Sa totoo lang, bako po ini an original na sitwasyon o okasyon na nagdaraan mga tao sa pagsabat kay Jesus sa iyang matriumphon paglaog sa Jerusalem. Ini pong langkoy na ini, gamit na ini kan mga Israelita, urog ng gayo, kan mga Israelita, kan sa indang paglakaw duman sa lantad. Sa 40 taon indang paglakbay duman, pasiring sa dagang ipinangako sa indakan mahal na Diyos. Duman po, durante kayong kening mga panahon na ini, nagkakapirasindang mga kapistahan na pinapagirumdum sa inda kan kagurangnan na selebraron inot. Sa gabos, itong pag-selebrar ninda kan Pasko na kung saan sinda luminuas hali sa Ehipto, tanganing sinda matalingkas hali sa kauripnan bilang mga uripon duman sa nasyon na ito. Ipo ito, kaya taon-taon pinapagirumdum sinda nin kagurangnan sa pagikan pagselebrar kaining Pasko o Pesak na ang huli kaining pagkamot kan mahal na Diyos prinutuhiran sinda dahil sinda ginadan kan kagurangnan mientras na itong gabos na panganay duman sa Ehipto puun sa hadi sa Faraon sagud sa mga hayop an inot an mga matuang aki kini ugbon sa mga kahayupan ginaradan bilang simbolo ito ang pagpahiling kan mahal na Diyos kan sa iyang kapangyarihan duman sa Ehipto na pinagbaliwala ini kan Faraon dain niya dinangog ang agrangay asin pakimahera kan mga Israelita sa pagi ni Moises sa sini Aaron sagkod na magigirumduman po niya to kadakol na mga padusa na ipinadara sa indang kan kagurangnan tubig na nagpula ang salog na naging pula siring sa dugo mga pigsa asin mga hilang na dara kan mga lain-lain na mga insekto, igwaning mga itong mga lukton na darakulaon na nagkakan kan mga tinanong kan mga taga-Ehipto, diklong, labi-labi, mga araw kayong gabos po ito, sagkod na ang pinaka-ultimong ipinahiling na kapangyarihan o padusan nin mahal na Diyos sa mga taga-Ehipto, yung nga po itong ginadanyaan gabos na panganay duman. Pera kan mga Israelita. As in, ini nangyari, ulita sabi kan kagurangnan,
pagbuno nindo kay ining karnero na sa inyong kakakanon na may hagkos sa inyong mga bado, may sugkod kamo, takamo malakaw ning harayo, ang dugo kay ining karnero na gagadano nindo, ipapahid nindo sa poste. Tangani na pag-agi kan anghel nin kagadanan, kamo laktawan, daining si isay man nagagadanon sa harong kan mga Israelita, ninhuli ta mahiling kan anghel, ining dugo na ini. Yun mga tugangan inot na importanteng kapiestahan na ginigirumdum kan mga Israelita, kan ipinahiling nin mahal na Diyos, ang sayang kamurawayan asin kapangyarihan, asin ilinigtasin dahali sa kauripnan sa Ehipto. Asin sa senda pong paglakaw, duman, igwaman sinda ning siyempre mga panahon na nagkakaigwa sinda ning pag-ani, na mga sitwasyon na igwasinda ng mga daradarang mga bagay na ipagpapasalamat sa mahal na Diyos. Pinagirumdum sinda kan kagurangnan, kan yaman na nakamtaninda, kan sinda nagtatanong pa, kasi ninimuan po ang kapistahan ng mga harong-harong o mga payag. Duman po sa kapistahan na ini mga tugang, sabi sa libro kan Levitico, babasahon ko po, sabi kan kagurangnan, pakaanin nindo kan sa indong mga uma, utubo nindo ang mga piyestang ini, ang piyesta nga ni po kan mga payag o harong-harong, ika-15 aldaw kan ika-7 bulan. Magpahingalo kamo, daining trabaho, ninulita ini kapistahan nin kagurangnan. Asin sabi niya po digdi, magdara kamo nin mga pinakamarahay na bunga kan sa indong mga kahoy, mga sanga nin palma, asin nin mga madaho na kahoy, dangan magugma kamo sa atubangan kan kagurangnan. Ini mga tugang na mga palmas na ini mga darakulang dahon na ini, ini ang kapinunan kay ning pagdara, kay ning palmas, asin mga dahon sa pagsilibrar niya to kan paglaog nin sa tong kagurangnan sa Jerusalem. Ninulita, simbolo po ini nin kaugmahan, nin kagayagayahan. Pero may practical na kahulugan po ini. Dahil itong mga dahon, itong mga darakulang dahon, mahibog na mga dahon, ginamit ini duman sa mga harong-harong na kunsain, durante kan pag-ani, siyempre, arugman kan sa tong experience sa digdi, may mga payag kitang pinag-iistaran para mintras na nagbabantay kan mga anihon, nagpapahingalo kita sa init kan aldaw, iyo ini, nagbubugta kita niya ng mga payag-payag na sa tong masisirungan. Ini po ang dahilan kay itong mga dahon na ito na hinagad din mahal na Diyos na darahon kan mga Israelita. Kaya nga ni po ang ngaran kan kapistahan na ini, kapistahan nin mga harong-harong o nin mga payag. The festival of booths or tents. Dahil taduman ito nga ni pong mga payag-payag na ito, ginibo kan mga Israelita sa pagsilibrar kan kayamanan kan ani nin sa indang mga pagpagal. Asin huli ka ini man na balaog na ini, mga tugang siyempre, dakul sindang mga anihon, mintras na nagpapahingalo sinda, igwa sinda ni mga payag-payag na masisirungan. Asin duman mismo, sabi kan kagurangnan, ining mga payag na ini, diyan ka mo makaon, diyan ka mo masilibrar, kan karahayan nin mahal na Diyos, ninhuli tadigdi, ipinapagirumdum sa indo, ansayang kagayagayahan. Ngunyan sa paglihis po kan panahon, ining langkoy na ini, ining mga dahon na ini, naging parte kan kaugmahan nin anuman na kapiestahan. Kaya pinagwawagayway, ipinapahiling digdi po paano ang kamurawayan, ang karahayan nin mahal na Diyos sa banwa ning Israel. Kaya po itong itong pagdarakan mga tao duman sa paglaog ni Jesus sa Jerusalem, selebrasyon ito, kaugmahan nin mga tao, ninhulita, nahiling ni daan karahayan nin mahal na Diyos sa pagdatong kaining si Jesus na taga Nazaret. Kaya importante po ining marayan, makahulugan ni ining pagdara niya to kan langkoy na ini sa pagabot kan Semana Santa sa Domingo de Ramos. Pero iga po ining hararo man na kahulugan, ano po? Kung aram po nindo, kung nagigirumduman nindo, ining mga urog na ini pong daon kan olibong ini, nag-aalang ini. Pagkatapos tabaga po ining darawon sa kuyan, sa Domingo de Ramos sa simbahan, binindisyonan, ibinubugtak ta po ini sa lanob kan sa tong mga harong, idinudukot ta dyan, ninulita, sabi nga ni kan iba, ini nga proteksyon sa kikilat, nanganing daitamaan ng kikilat ang harong, o kung ano pa man na maraot na espiritu magdurulag, dahil ta ining
mga dahon na ini binindisyonan duman sa aldaw kan Domingo de Ramos. Kaya bendita duman ang po ini. As in, siyempre, sa kahaluyan ka ini mga tugang, ini naaalang, nagiging color brown. Pero yaon yan dyan duman, magigirumduman po nindo o kadaklan sa indo siguro, sagod mo niyan, nagsasaray ka ini, idinudukot nindo ini sa lanob kan sa indong mga harong, o por lo menos sinasaray sa may altar, taaram tang benditado ini. Ngunyan mga tugang, daiman po ini nalilingawan pagkatapos kan selebrasyon kan Domingo de Ramos. Sabi ko nga ni, ibinubuktak ta ini sa lanob, pero da ita ini piglilingawan. O por lo menos, da ini linilingawan kan simbahan, da igwa inining importanteng papel. Pag-abot na naman kan panahon nin Kwaresma, na iyo ang kapinuunan na panahon sa satong paghurop-hurop pasiring sa Semana Santa na sa tuyang sinisilibra nga ni po niyan. Ano po ini? Sa ini nangyayari. Ano ang nagiging papel ka ini? Sa pagkaalang kay ni mga tugang, ini sinusulo, asin an abo, tinitipon sa mga parokya, itinatao sa padi, asin iyoning abong ini, an ibinubugtak sa satong mga angog, pag-abot kan Miyerkules de Ceniza, o Miyerkules kan paglahid nin abo, an aldaw na minapoon, o minaintrodusir kan panahon nin Kwaresma sa satuya. Kaya po, magayon po na ining simbolo, ining dahon na ini, igwa po ini nin cyclical o a complete cycle nin meaningfulness sa buhay niya to bilang mga paratubod. Inot sa gabos, simbolo po ini nin sa tong pag-ugma, hulikan karahayan nin mahal na Diyos. Asin ini po sa tuyang dinadara sa pag-welcome ta sa kagurangnan na iyo ang nagdadara kan kagayagayahan asin pagkamot ninyo sa satong buhay si Jesucristo sa iyang paglaog sa Jerusalem. Asin sa pagkatapos po kan selebrasyon kan Semana Santa, sinasaray ta ini, asin na di ba ka ini na naging naalang sinusulo sa simbahan sa parokya, asin ini ang ginagamit na abo sa pagpuuna naman kan panahonin Kwaresma sa liturhiya kan sa tong simbahan. Ini na simbolo nin buhay asin karahayan, simbolo nin pag-ugma, huli kan pag-atinder kan sa tuyang pangangaipo gikan sa kagurangnan. Ini man po ang magiging simbolo kan sa tuyang katotohan bilang mga abo. Tayo baga po yan ang sinasabi kan padi sa satuya, girumduma na ikaabo, asin sa abo ikamapuli. Kung minsan po ibang pagirumduman sinasabi kan padi, mintras na linalahidan, ilinlahid an abo, hali digdi sa olibo, ang sabi kan padi sa sato, magsulsul ka, asin magtubod sa ebanghelyo. Pagirumdum lang po ini, inot kan sa tuyang pagiging mga linalang. Linalang nagikan sa daga. Linalang kan mahal na Diyos. Hali sa abo kan daga. Asin yaon man po dyan ang katutuhan na dahil nga ni taabo kita, igwa kita nin kaluyahan. Igwa kita nin mga tendency o itong kamautan na makasadiri asin bakong tama. Kaya kita inaapod na magpakumbaba, magsulsol, magbakli, mag-ako kan sa tong mga kasalan sa sakramento nin konfesyon, asin himation niya to ang marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Ang ebanghelyo na daradara ni Jesucristo na magtatao sa sato nin bagong buhay. Pakatapos kan abo na ilinahid sa sato sa pagpuon kan Kwaresma, uya kita ngunyan, sa pagtatapos kan Kwaresma, nagkakapot na naman in mga berding langkoy sa pagsabat sa kagurangnan. Tanganing kumplituhon, ining sirkulo nin buhay, na kung sain nasasabatan taan sa tong kagurangnan, sarong Diyos na magayagaya, asin makapangyarihan, panunin pagkamot, asin pagkaherak sa sato, asin mandigdi niya to nahihiling, ang sa tong pangangaipo sa iya, takita makasadiri, makasalan, nangangaipo kita nin buhay na siya sanaan makakatao. Hali sa abo, kita kinua, binuhay kan Diyos. Lina lang, tinaawanin dignidad asin karahayan, asin sa abo kita mabalik. Nagiging abo kita, kung tinatalikudan niya to, ang karahayan nin mahal na Diyos.
nagiging daing-dai kita, daining kamugtakasin kahulugan, kun kita nagiging makasadiri at asin tinutugutan ta na ang prinsipe nin biklom iyo ang magpadag ka sa sato pasiring sa pagibo nin mga bagay na maraot, nagiging abugirare kita hulikan sa tong pagkakasala. Pero di kita pinapabayaan nin kagurangnan, nin huli ta sa liwat, iniimbitaran kita sa bagong buhay. Simbolo kan palaspas, kan mga langkoy na sa tuyang dinadara sa pagpuon kan Semana Santa. Pero di po dyan nakatatapos ang Semana Santa, bako po. Digdingani minapoon ining pinakaimportanting mga aldaw kan Semana Santa. Tatawan ta po yan ng particular na atensyon pagkatapos po kan dikit na mga pagirumdum sa satuya. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's nanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveride ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveride para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Mga tugang, pagkatapos na hiling niya to ang kahulugan kay ining langkoy na ini, taon ng tanaman po nin kahulugan itong langkoy na naging abo, langkoy na naging itom, hulikan sa tong pagtalikod sa kagurangnan, pagpasipara kan karahayan nin buhay na itinataon niya sa sato, asin abo nin pagkakasala na iyong naging dahilan kunata tayo pinadarakan mahal na Diyos an sa iyang bugtong na aki, tanganing bangunon kita
hali sa kaurip na nin kasalan, asin itaw sa to ang bagong buhay na siya lang ang makakatao. Asin gigibuhon niya ini mga tugang sa paagi, kan persona, kan buhay, kan misyon, kan mga katukduan, asin ang pagsakit, pagkagadan, pati na pagkabuhay liwat ni Hesu Kristo na sa tong kagurangnan. Asin yu po yan ang sa tuyang pinaghuhurup-hurupan ngunya na Semana Santa. Balikan talang po na sabi ko nga ni sa pagpuon digdi, ining Semana Santang ini, pinupunan ta sa paghurup-hurup kay itong matriumphon paglaog ni Jesus sa Jerusalem. Ining mga langkoy na ginamit, pinaghurup-hurupan niya ito kasubago, ginamit kan mga tao sa pagsabat sa iya. Sa pagsabat, ninhuli ta ginigirom ninda sa giraray itong karahayan kan mahal na Diyos. Kan mga Israelita naglalakaw sa lantad pasiring sa dagang promesa. Asin ngunyan garong namatian kan mga tao ki Jesus na sa liwat. Sinda na nagahalat kan bagong promesa nin kagurangnan. Tas sinda mga uripon na naman. Uripon kan sarong nasyon, arog kan mga taga-Ehipto. Ngunyan uripon sinda kan Roma. Ang mga Romano yang nagsasakop sa senda, asin haloy sindang nagmamawot na itong pangako nin mahal na Diyos nin sarong paraligtas, sarong Mesiyas, siguro mauutob na ini sa persona nin sa tong kagurangnan si Jesu Kristo, ining naglalaog mo niyan sa Jerusalem. Kaya dakulang kaugmahan. Alagad, digdi po sa simanang ini, mahiling niya to itong dakulang kontras kan. So, paglaom kan mga tao ki Jesus, asin ang tunay na misyon na aram ni Jesus na dapat niyang gibuhon asin utubon hali sa kabutan kan sa iyang ama sa langit. Halawig pong panahon mga tugang naging uriponan mga Israelita. Duman pa kan panahon kan mga taga-Ehipto. Maski nga ni sinda naging nasyon na asin nagkaigwanan ni sa diring daga, itong daga na ipinangako. Bako lang sa inda kundi ipinangako kan mahal na Diyos sa indang mga magurang ki Abraham, ki Isaac, asin ki Jacob. Ngunyan nayaon na sinda duman ang problema ta pinasiparan ninda giraray ang kagurangnan. Itong langkoy na nagtatauning buhay, itong simbolo nin kagayagayahan naging abo, hulitan nagtalikod sinda sa mahal na Diyos. Tinugutan ninda ang sa inang sadiri na maging arog kan ibang mga nasyon sa palibot ninda, nagsasamba sa mga Diyos-Diyosan, dai nagtiwala sa mga propeta na sinugo kan mahal na Diyos sa inda, tanganing pagirumdumon kan pakikipagtipan nin Diyos sa inda. Sagkod na tinugutan na naman sinda kan kagurangnan na maging uripon nin manlain-lain na mga darakulang nasyon. Ang mga taga-Assyria, ang mga taga-Babylonia, mga pirang taon nin pagkakauripon na dinistino sinda sa harayo, sa distyero, exile, sagkod na tinugutan sinda kan mahal na Diyos, hulikan sa iyang pagkahirak na makabalik giraray sa daga na sa inang pangako. Pero, kan panahon ni Jesus, nasa kaurip nan magiraray sinda. Siguro dahil nangani kan paghiro, kan kinaaban na politikal kay itong panahon, ang iriwal man kan mga darakulang mga nasyon, arog kan nangyayari sa satuungan na panahon, ang pag-iwal kan Estados Unidos, asin Russia, o kan China, kabali asin inipang mga nasyon na naiimbulto sa manlain-lain na tensyon na nangyari ngunyan. Iyo man ini ang inagian kan mga Israelita kay do. Asin sa tahaw kay ni mga tugang, papangyarihon kan mahal na Diyos ang sa iyang pagliligtas. Bako sa paagi na ilinalauman o pinaghuhuna kan mga tao. Sabi ko nga ni po kasubago, iba man ang expectation o pinaghuna-huna kan mga Israelita, kan mga Hudiyo kan panahon ni Jesus. Kaya nga ni kan maglaog na si Jesus sa Jerusalem, sabi, "Usana sa aki ni David." Yan, aki ni David. Iyon minimidbid ninda na si Jesus aki ni David. Asin yan totoo. Pero itong aki ni David na sa indang pinagahalat asin pinaghuna-huna, sarong leader na politikal, sarong leader na makapot nin armas, tanganing labanan ng mga Romano, asin gibuhon na talangkas liwat ang mga Hudiyo. Bako ini ang imahe ni Jesus. Asin ini po ang mahihiling niya to sa mga aldaw na ini. Sa totoo lang, magigirumduman po niya to, na kaidto pang panahon, sinabi na ni Jesus, kung ano ang plano kan mahal na Diyos sa iya.
Balikan ta po itong experience ni Jesus sa sinansaya mga disipulo sa sarong lugar duman sa norte kan Judea. Itong inapod pong Caesarea Philippos. Lugar po ini kung saan kadakol na mga templo duman. Mga templo na nagsisimbolisar kan manlain-lain na relihiyon na midbid kay itong panahon. Ang mga templo nin mga Griego, ang templo kan mga Syro-Phoeniciano, ang mga templo kan mga Romano, asin man ito man po na manlain-lain pang mga saradit na mga templo kan manlain-lain na nasyon duman. Duman mismo sa tao kay itong mga templong ito, sa atubangan kay itong mga simbolo nin manlain-lain na Diyos-Diyosan na minimidbid kan mga tao kay itong panahon, hinapot ni Jesus ang saya mga disipulo, sisay ang sabi kan mga tao kung sisay ako. Ang sabi niya kaniba, ikada propeta, ikasi Jeremias, ikada si Juan Bautista na nabuhay liwat. Kaya itong panahon na ito, ipinagadanan ni Herodes si Juan Bautista. Ikada nabuhay liwat na si Juan Bautista. Manlain-lain. Pero sabi ni Jesus, kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Si Pedro nagsabi, sangaran kan sa iyang mga pag-iriba, ika si Kristo, ika ang Kristo, ang aki kan Diyos na buhay. Sinabi ni Jesus sa iya, tama ka Pedro, asin paladan ka. Taini ba ko ini sarong tataramo na rinambang mo sana, chinamba mo sana na magisimbag sa sako. Kundi pasabong ini kan sa kuyang ama. Tama ka. Asin ikaga po, sa gapong ini pati tindugong kuan sa kong simbahan. Ito ang promesa nin sa tong kagurangnan ki Pedro, na magiging kabtang siya kay ning dakulaon na misyon, na iyo nga ni ang pagbalangibog kan maray na bareta sa intirong kinaaban. Alagad, pakatapos po kay itong sinabing ito ni Jesus, ang sabi niya sa mga disipulo, mapasiring kita sa Jerusalem. Asin duman, dadako po ako kan mga puon na padi. Sisintensyanin da ako, gagadanon. Asin sa ikatulong aldaw, mabubuhay liwat. Daini nasabutan kan mga disipulo. Tapakalis kay itong tataramo ni Pedro na ika ang Mesiyas, ang aki kan Kristo na aki kan Diyos na buhay. Siyempre, urugmahon itong mga disipulo kan magsabi ni Jesus, correct answer niya. Tama ka Pedro, ako iyan. Sigurado ako na kay itong panahon na ito, may kanikanya na itong paghiling, pagsabot ang mga disipulo kung si isay talaga si Jesus. Asin tama sinda, dinhulita naguna sinda na siya ang Mesiyas na madaranin pagliligtas sa banwang Israel. Alagad, kung paano ini mangyayari, iba man ang ideya ninda, iba man ang nasa isip ni Jesus. Kaya nga ni, pinatanida na tulos sinda ni Jesus, ako gagadanon, pero mabubuhay liwat ako sa ikatulong aldaw. Si Pedro de ini maako, malangani ta, nagsimbag tulo siya sa kagurangnan. Kagurangnan, de ka magtaram ka yan. Sala yan, de ining mangyayari sa imo. Ninulita, siyempre, kung ika Mesiyas, pagkatapos gagadanon, sayang sa pagka-Mesiyas mo, anong mangyayari sa samo kung arog kayo na mangyayari? Pero sabi ni Jesus, digdi ka sa likod ko Satanas, taan sa imong isip, bakong isip nin kagurangnan, bakong isip nin sa kong ama sa langit. Aram ni Jesus kung paano niya uutubon ang pagliligtas sa tao. Asin sa panahon na ini na tinutukdoan niya ang mga disipulo, pasiring sinda sa Jerusalem, kadakol asin padagos na itinukdo po ini ni Jesus sa inda. Na ang sa iyang misyon, madara sa iya sa krus. Tayo ini ang kahulugan kan sa iyang paging paraligtas para sa sato. Asin ngunyan, yaon na sinda sa Jerusalem. Patos nin kahandalan, aram ninda itong sinabi ni Jesus na siya gagadanon. Araman po ninda na sa puntong ini, kadakol ng kaiwal si Jesus na mga leader kan banwaan, mga Pariseo na di masabutan ang siyang ginigibo, na siya nagbubulong sa aldaw nin Sabat. Singil nin buwis. Dain ninda
leader kan banwaan, mga Pariseo na di masabutan ang sayang ginigibo, na siya nagbubulong sa aldaw nin Sabado, na para sa inda bawal yan, na siya makikihuron, makikikaon, salamuha sa mga parakasala, mga parasingil nin buwis. Sarong disipulo niya pipilion, hali sa mga parasingil nin buwis. Da ininda masabutan ining estilo nin pagmisyon ni Jesus. Da ininda masabutan na kung ini ang Mesiyas, bako ini ang Mesiyas na pinaghuna, pinaglalauman mi. Iba man ang Mesiyas na muyaninda. Mesiyas na nakakabayo, Mesiyas na may kapot na espada, asin dadaraon sinda sa pakilaban sa mga Romano, tanganing pahalion ang mga taga-Roma duman sa Israel, asin sinda magiging talingkas giraray. Ugaring may mas hararom na katalingkasan ang nahiling ang kagurangnan. Bako lang itong katalingkasan hali sa external na nag-uuripon, arog kan nasyon, kan Roma, kundi katalingkasan nin pagkakauripon sa kasalan, asin kadikluman, na nagdadara sa kagadanan. Iyo po ini ang Semana Santa na sa tong linalaugan. Kaya po mga tugang, sa puntong ini, gusto kong imbitaran kamo na ang mga aldaw na ini, gamiton ta po sa paghurup-hurup kan nangyayaring ini kay Jesus. Kung pwede, posible, balikan ta itong mga istoryang na nasambit ko. Yaon yan dyan sa bagong kasuratan, bagong testamento, ang buhay nin sa tong kagurangnan, magpuon pa kan siya mamundag, itong sinilibrar ta kan panahon kan Christmas, yaon dyan itong pagpuon niya kan misyon, na kung saan tinintaran siya kan demonyo, pigaalok siya na dahil nagutom na siya, pipagibo niya na, o yan, ang gapo, gibo ang tinapay, tagutom ko na baga ni ka-Diyos, mga arog kaya. Padagos na nahiling niya to si Jesus na nagmisyon, nagpahayag kan maray na bareta, tinukdoan kita, napaladan ang mga dukha, paladan ang mga nagtitios, asin mga nagmumundo, paladan ang mga parapatuninong, asin ang mga nagsasakit sa ngaran kan hustisya, asin katanusan. Tat sa inda, sabi nin kagurangnan, an kahadean kan langit. Iba man kan standard kan kinaban. Para sa kinaban, paladan itong mga makapangyarihan. Paladan itong mga may kwarta. Paladan itong tataong manlansi sa tao na day nadadako. Paladan itong mga ambisyoso na kaipukan day baling mangtungtong sa iba. Rauton ang ngaran kan iba, tangani lang sinda, mapakarhay asin guminhawa. Sa mata kan kinaban, iyo ini ang mga paladan. Iyo ini ang nahihiling niya to sa satong palibot. Itong konsisay pa itong mga nagdadaya, iyo pa itong nagpapakasasa kan ginhawa nin kinaban. Konsisay itong mga makuri, asin nagigibo ning biolensya, paragadan, iyo palugod ang pinag-uumaw, asin pinagpaparakpakan. Bako ini ang kapaladan nin satong kagurangnan. Asin digdi ipapahiling niya sa sato, kunata ta iyo ini ang kapaladan. Aagihan niya ang sakripisyo nin krus. Aakuon niya mimidbidon niya ang pagsulsol nin mga tawong arog itong ibinitay sa krus na mahabas. Napapangakuan niya nin kamurawayan sa langit. Duman mismo ka nakabitay sa krus. Ini mga tugang ang sa tuyang pag-urupurupan sa mga aldaw na ini. Gusto ko lang po na imbitaran ka mo na maghurup-hurup kita bako bilang mga miron. Kung igobaga po ning nangyayari dyan, halimbawa may na-aksidente sa tinampo, yaong kamo dyan, madalan ka mo mahiling, ay natumba sa motorsiklo, kasubang gihali po ako sa Lucena, kan matanga ng banggi, may inagiyang kami dyan sa may balangibang, sa may pulang gina, nahulog duman sa
tatrabahong lugar kan sa tinampo sa rong motor siklista asin marisan na tayo ganing ambulansyang naka-attender tulos yan nagmimeron ang mga tao nagdadalan pigyan pero bako sindang imbulto duman para dalan sinda day sinda ning anuman na nangyari garuman sa nan kay nagdadalan kita ning kuya ning parada pag pista umadalan kita ning prosesyon pagabot kan Biyernes Santo mga tugang nagdadalan kita asin kita mga paradalan. Pero iba po ning sarong attitude na pwedeng baaguhon niya to sa mga aldaw na ini. Maglaog kita sa istorya ni Jesus. Maging kabdang kita kan mga karakter kan istorya kay ning Semana Santa. Dangugon niya to itong mga disipulo pag sinabi niya kagurangnan sa inyo po muya na mag-celebra kita kan Paskwa. Sinabi ni Jesus na duman kita sa sarong lugar, may lalaki duman na masasabatan nindo, taraman nindo na nagtaraman ang kagurang na iandam na itong lugar na kung saan kita maselebrar. Karo kaya. Sumabay kita duman sa huring pamanggi kan mga disipulo. Bako lang kita magdalan kung ang nangyayari, kundi pwede ka ba na maging saro sa mga disipulo? Ano ang namamatian mo pag nadangog mo ang tataramo ni Jesus na saro sa indo mapasaluhib sa sako. Pwede kayang sinasabi nin kagurangnan ini sa imo. Pirang beses kaya kita nagpasaluhib kay Jesus. Napignigaranta siya. Nag-akusar kita ning sarong kapwang inosente, tangani lang na mapakarhay ang estado ta. Tinimakanta ang dignidad nin sarong tawong daining kayang maglaban sa sato, ta siya ignorante dahil inadalan. Tangani lang na kita makaginawa, asinan sa iyang oportunidad, mapasato, asin kita makapag-aprobitsar. Mga pagsaluhib ini, na pwede tang gibo, bako lang sa satong kapwa, kundi sa kagurangnan. Magigirumduman po nindo, sa saro sa mga parabola nin sa tong kagurangnan. Itong parabola sa huring aldaw, nabubulagod niya ang mga tao, gigibuo niyang ang saro digdi sa wala, mga kanding, ang sa tuo, karnero. At sasabihin niya digdi sa karnero, mari ka mo, laog ka mo sa kamurawayan kan sa kong ama, takan ako nagutom, pinakakanindo ako, kan ako napaha, pinainom nindo ako, kan ako huba, binaduan nindo ako, may hilang, nasa prisuan, dinalaw nindo ako, garong-arong kaya. As in, sabi kan mga tao, kasuarin mi ika kagurang na nahiling, nasiring, as in tinabangan mi ika. Sabi ning kagurang nan, kung si isay man sa pagtabang nindo, sa pinakasaradit kong tugang, iyan ginibo nindo sa sako. As in, siring man duman sa mga kanding, sasabihin niyang humarayo ka mo sa sako, dumang ka mo sa padusa na rin katapusan, takan ako nagutom, day nindo ako pinakakaan, kan ako na paha, day ako pinainom, etc. Asin mahapot sinda, kagurang nan kasuarin ika na sa siring na kamugtakan, asin day mi ika tinabangan. Masabi ang kagurang nanda, ang sisay man asin kun ano man na ginibo nindo, sa pinakasadit kong tugang, dainindo iyan ginibo sa sako. Mahapot kita, sain ako nagpasaluhib sa kagurangnan. Sain ko siya tinugutan na ipako dahil kan sa kuyang itinaram. Kasuarin ako dapat na nagtestigo sa layan imbes nagtestigo ako sa kautikan. Ipo ini mga tugang ang sinasabi ko na maglaog kita sa istorya kaining Semana Santa. Bako lang po kita paradalan, bako lang kita meron, kundi magiging importanteng partisipante kita sa simanang ini. Igwa kita nin relasyon sa kagurangnan. Siguro, masasabi ta na pagkaputa kay ning langkoy duman, nagsabi makitang sana sa kaitaasan. Nagkaput kita, bako lang tanganing bindisyonan ining langkoy, asin may sarayon kita sa harong. Nagkaput kita kay nininulta gusto tang sabaton si Jesus sa satong mga buhay. Pero kung an sa iyang paglaog sa satong buhay, igwaning limitasyon, diyan ka lang kagurangnan, anion man ako digdi, dahi ka makilabot kung anong ginigibo ko, basta pag-abot kan oras na ako mga ipo, yaon ka sa pagtabang sako. Araw po kaya nan sa tong relasyon sa kagurangnan, susukulo niyan sa mga aldaw na ini. Kung paano kita
nakikipagrelasyon sa mahal na Diyos, siring ka itong mga disipulo, itong mga parasunod, na ani ba sa inda, nagrani, asin nagkaigwaning oportunidad, pero dahil nagdanay. Igwamanin iba, na nadipisilan magsabot, alagad sa huring aldaw, ito unduman, nagdanay sa satong kagurangnan. Narurumduman po nindo, itong sarong hoben, na nagrani kay Jesus, asin sabi, marhay na maestro, ano ang dapat kong gibuhon tanganing makamtan ko ang tunay na kaugmahan din langit? Sabi ni Jesus, magalang ka sa imong mga magurang, day ka manggadan, day ka mangapid, day ka magtistigo na sala sa kapwa mo. Sabi kay itong lalaki, sa day pa po ako, pigigibo ko na yan kagurangnan, ano pa ang dapat kong gibuhon? Hiniling siya nin sa tong kagurangnan na may labi-labing pagkamot, tanahiling ni Jesus, inin potensyal ang kapasidad kayong lalaki na maging sarong tunay niyang disipulo. Dahil para sunod sa lay, dahil nagibunin karatan, matanos na tao. Kaya inagda ni Jesus sa ultimong tangga nin tunay na pagkagiging disipulo. Kung tunay ka na nagmamaot na makamtan ang kaugmahan ng langit, bayaan mo ang sa imong sadiri. Ipabakal mo ang gabos mong rugaring, asin sumunod ka sa sako. Dumanawara, so entusiasmo kan hoben. Ninhulita siya, mayamano na maray. Kung minsan mga tugang anyaman, imbis na makatabang sa sato sa pag-uswag sa karahayan, nagiging ulang. Nagiging magabat na paasanon, lalong-lalo na kung enot, gikan sa maraot na paagi. Ikadua, dai ginagamit sa karahayan ni iba, kundi para sa karahayan ko sana. Ikatulo, madali itang butasan, kung igwaning kayamanan na ino-ofrecer o inaalok sa sato ang kagurangnan. Kayamanan na mas labi pa kisa material na yaman na tao kan kinaban. Ano kaya po ang mga yaman na yaon sa satong kamot? Masabi ta daw na kung sabihan kan mahal na Diyos na talikudan ta ini, ipabakal taan sa itong mga rugaring, makasabi kitang, upo, kagurangnan, masunod ako. Totoo ba ko pong madali yan? Pero kita na mga gustong magsunod kay Kristo, mahihiling ta na si Kristo pasiring na sa kagadanan sa krus. Sagod sa kita, handa na magsunod. Yan po ini ang rason ko natata. Sabi ko, bako kita maging miron, dahil lang kita maging paradalan. Sa Biyernes Santo, madangog kita kan 7 palabras. Masabi si Jesus, Ama, patawada sinda, taday ninda aram an sa indang ginigibo. Ano kaya ang sinasabi kay ni Jesus sa sako? Ano ang natatakay po niya akong patawadon? Asin, ano ang day ko aram na sa akong ginigibo? Nang dadaya kaya ako sa sakong kapwa? Tapat kaya ako sa sakuyang esposo o esposa? Piga-atindiran ko kaya, asin nagmamangno ako sa pangangaiponin sa kong mga aki. Matanos daw ang sakuyang pagdarakan sa kong responsibilidad sa opisina, sa komunidad, sa banwa. Ano kaya ang day ko aram na sala na kaipuhan patawadonin sa tong kagurangnan? May mga mangyayaring araw kayan, mga tugang kon, sabi nga ni, di ita pinaguhurup-hurupan ang satong buhay. Kung pirmi sa nakitang naghihiro digdi, di ang pakilabot, kung si sa masagasaan dyan, di kita naghurup-hurup, kung tama o sala ang satong desisyon, basta yaon dyan, lalong-lalo na kung may benepisyo kitang maaprobitsaran. Iyo yan ang mga panahon kung noarin masabi si Jesus, patawada sinda Ama, taday ninda araman sa indang ginigibo. Pero sa satuyaan, maugmang makadangugan, pinapangako ko sa imo, ngunyan mismo, makakaibata ka sa paraiso. Sa tao kan sa itong mga pagtios, ika na naghihilang, asin madali ng, sa paghuna mo, madali ka na, nagdadangadang na sa imong mga aldaw, yaong kayaan sa imong pagmaut na madangog ining tatara mo na ining kagurangnan, ipinangapangako ko sa imo, na makakaibata ka duman sa paraiso. Utakot kitang magadan. Habutang pag-isip-isipon ang kagadanan, ninulita na uugma kita sa mga bagay na yaon sa kinaban.
Paano tapigihiling ang kagadanan na iyo ang puwertahan pasiring sa tunay na buhay? Ano po ining mga 7 palabras na magtataunin tunay na mensahe sa sato? Sabi ni Jesus sa iyang ina, Santa Maria, uyan sa imong aki. Sabi man sa disipulo niya, uyan sa imong ina. Ano ang relasyon ta kay Santa Maria? Minarani sa nakita kung igwa kita nin mga ahagado na pangangaipo, minadibusyon kita, ninulit igwa kita ning interes na mamakamtan, o nagdidibusyon kita sa saya, ninulita, aram ta na dadaraw niya kita sa sayang aking si Jesus. Ta, ininkargar kita nin sa tong kagurangan sa saya. Uyan sa imong aki, kita yan, kita ang mga aki, ngunyan sa tong ina. Kadakol po, 7 tataramon ini mga tugang, deko na pagsasaro-saroon, tawan taning panahon ini ngunyan na Semana Santa. Sa pag magdagog man kita sa radyo, magduman man kita sa simbahan, ang hapot ko lang is, ano kita, meron, nagdadalan kita ng pasali-sali, pasinisini, o pigdadangog ta ining mga huring tataramon ni Jesus, ninulita, pig-a-address ini, pigtataram niya ini para sa sako. Mga tugang sa tahaw kay ining pagsakit sa krus, ginigirumdum ni Jesus ang sa iyang kapwa. Naghagad siya din kapatawadan sa iba, ginirumdum niya ining sa iyang disipulo, na ining tinao niya sa iyang sa pag-ataman kan sa iyang ina, asin yuman ang sa iyang ina. Pinangakuan niya nin bagong buhay ang disipulo para itong nakapako man sa krus na kriminal. Ano man po ang sinasabi nin mahal na Diyos sa tuya sa mga aldaw na ini, ining aldaw na ini kan Semana Santa. Mapaingalo muna po kita dikit na panahon. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Mga tugang, mabalik po ako digdi sa langkoy na ini. Ninulita digdi sa pagpuon man kan sa paghurup-hurup, ginamit ko po ini na maging simbolo kan sa tuyang pag-atid-atid, paghurup-hurup, asin pagpamibingon niya na Semana Santa. Siguro, sa puntong ini kan sa tuyang paghurup-hurup, kung saan man ninyo kita nakaabot ng yan, ining langkoy, dainan ning halaga. Ito na si Jesus, nagpapaasa na kan krus. Bako ng langkoy ang sa tong kaput-kaput. Hindi ko kung anong kaputa. Pero sa puntong ini, mahihiling ta po o madanagog niya to, mapag-urup-urupan ta na, may dakulang kontrast ang nangyari ng unyan. Yaon po kita sa Biyernes Santo. Gusto ko kamong imbitaran sa aldaw na si Jesus sinintinsya na ni Pilato,
Asin duman, aako niya an krus. Pero paano sinintensyahan ni Pilato si Jesus? Dinara siya kan mga leader kan banwaan, mga Pariseo, mga eskriba. Siring mismo kan ipinagtaram niya sa mga disipulo kay ito. Nasabi niya, pag abot sa Jerusalem, dadakupon ako kan mga namamayo kan banwaan. Mga Hudiyo ini mga tugang, bakong Romano, ha? Ang mga kapwa niya Hudiyo ini, itong mga namamayo kan simbahan, itong mga Pariseo, asin mga eskriba, mga puna padi. Sindanin hulita sa halawig na panahon, naging kontraryo sindanin sa tong kagurangnan. Taibaman an sa inang paguna-huna manungod sa Mesiyas, nahiling nila si Jesus, ibaman an sa iyang gawi. Sabi ko nga ni Kasubagon, nagbubulong siya sa Sabado, na di dapat magtrabaho kung Sabado. Pigkukugos niya ang mga maati, pinapatawad niya ang mga parakasala, araw kay itong babaeng nadakop na nakipagdurog sa bako niyang agum. Inako niya ining mga minimid binadaing kamugtakan kan sosyedad. Kaya dipisil akoon siya kan mga Pariseo, kan mga namamayo kan banwa, taibaman si Jesus. Kaya ngunyan, sisintensyanin na siya. Sa sarong paagi nin sarong garong sesyon na hinidali lang ninda, sinintensyanin na si Jesus sa paagi nin mga testigo na daing katotohan. Kuminuasinda nin mga tawo na matestigo laban kay Jesus na daiman ning katotohan. Manungod sa pagpagaba ken templo, nababangunon pakalis kitulong aldaw, totoo nagtaram kayan si Jesus, pero iba man ang buot sabiyo ni Jesus kan mga tataramo na ito. Pero di na masabutan ini. Para sa senda si Jesus pasaway, nagpaparibok, asin nagdadara ning peligro sa banwaan. Huli kay ni Jesus paano, nagdadara siya ning dakul na tao. Nagiging popular na siya. Asin may posibilidad na dahil kay ining popularity ni Jesus, pwedeng agdako niya ining mga tao magrebelde. Asin iuna ni ang mga Romano, maduman sa Jerusalem, sa Israel, asin gagaradanon ng mga Hudiyo. Iyon ang pagtatakutan kan mga Pariseo. Tasinda, uminabot na ang punto na nakikipag alyansahan na lang sinda sa mga Romano. Tanganing may katuninungan, imbis na ipahayag sa senda itong kung ano man nasala na ginigibo kan mga makapangyarihan na ini na mga Romano, nakipag-alyansahan na lang sinda. Okay na yan, tangani na may katuninungan. Katuninungan na di man nakabase sa katotohanan. Katuninungan na may ganansya, ninhulita sinda, nakakabwilo kan gusto ninda. Pero si Jesus, iyan na makonfrontar sa sinda, na bako ito ang tunay na pagiging tamang Hudiyo. Igwanin mga bagay na dapat panindugan. Igwanin mga bagay na dapat na tawaning special na atensyon, urog na itong mga nalilingawan na sin pinapasipara kan kinaban. Itong mga duka, itong mga parakasala. Asin ngunyan, di ini maako kan mga Pariseo, pinagadan nila si Jesus. Ninulit na bawal nga ni sa mga Hudiyo ang magsintensya sa kagadanan, kay puhan ninda ang tabang ngunyan kan mga Romano. Asin yung nga ni po ini, digdita mahiling, ang labi-labing pagkadagit ninda kay Jesus, tatalikudan mismo ninda. Siguro taday ninda nga ni nahihiling si Jesus, tatalikudan ninda siya. Hihilingon ninda siya na pasaway, traidor, kung ano pa man na paribok sa banwan. Pero hulib mismo, kansay ng kamautan na ipako sa krus si Jesus, masi ang Diyos mismo, tatalikudan ninda. Nata. Kan si Pilato na kinonfrontar si Jesus, dahil siya ning nahiling na kasalan. Yaon po ini duman sa Ebanghelyo ni San Juan. Hinapot niya si Jesus kung ano ang kaso na itinatao sa iya. Sabi ni Jesus, so, kuyan po, itong mga tao ito na mga Hudiyo, siya nagdara sa imo, kaya sinda nakakaaram. Sabi niya, ano ka, hadi? Sinabi ni Jesus na, iyo, hadi ako, pero bako, ang kahadi ako bako para digdi. Ako nagpadigdi tanganing magtestigo sa katotohanan mga araw kaya. Sa pag-uro ni Pilato sa kani Jesus, daikin nakiling na anuman
na magiging rason tanganing kundinaron si Jesus. Kaya kinonfrontar niya sa mga namamayo. Siya, di man ako kinailing na sala. Iyo ngayon, sinasabi niya ngayon na siya ang Diyos, asin bako siya ko yan. Baka may mga Diyos bagang iya ka mo, Diyos ako yan. Bako may ngayong Diyos yan, sabi ni ko yan. Di kami ning ibang Diyos kundi si Cesar. Di kami ning hadi kundi si Cesar. Ang ginamit ng mga tataramon kan mga Hudiyo. Sukdulan na talikudan ninda, ang sa indang relihiyon, ang sa indang pinagtutubunan. Ang hadi ninda dahil iba kundi si ang mahal na Diyos. Pero ngunyan, tangan ilang ipagadan si Jesus. Masabi sinda dahil kami ning ibang hadi kundi si Cesar. Dahil nang maginibo si Pilato kundi sintensyahan si Jesus. Ta siya lang ang makakatao nin sintensya. Pero ngani, bago niya ito ginibo, naghugas siya nin kamot. Asin sabi niya, ang dugo kan taong ini, dahil lugod, mapasasakuyang kamot. Tako dahil kong pagkaaram. Yun ang gusto kan banwaan, sige, ipagadanta siya. Mga tugang, sa satuya pong ultimong paghurup-hurup kay ning Semana Santang ini, pirang beses man kaya kita nakataram ning siring kaya na sukdulang talikudan taan sa tong pagtubod, tangani ilang na pakinabangan ang padagkakan kinakban. Pirang mga bagay na naging sala sa satong buhay, ninhuli ta, gusto ta lang mag-ugma, makamtan sa satong mga pangiturugan, maski ini ba kung tama, asin nakakaraot sa satong kapwa, umaraot sa sato mismong buhay. Kadakol po ang mga okasyon na arog kayan. Kadaklan na beses, ipababakal mo ang sa imong sadiri, tangani ilang na igwa ka ni mga benepisyo na minamaot. At simpleng kaso in droga, halimbawa, na dahil lang gusto mo na makatana, magugma, maghay, nalilingawan mo na inimaraot kan sa imong buhay. May mga panahon na tatalikudan mo ang katotohanan, maski ini nakakaraot sa iba, tangani lang na makamtan mo ang sa imong mga planong karahayan. Ang Semana Santang ini mga tugang panahon tanganing konfrontaron tamanan sa tong sadiri. Ang Semana Santang ini panahon tanganing mahiling niya to nakita ang nagpapapako kay Jesus sa krus. Huli kan sa tuyang pagpasipara kan katotohanan na daradara niya. Huli kan sa tong pagpasipara kining buhay na inaalok niya sa to. Totoo buhay na ba kung madali? Ninhuli ta kay puan mag-agi kita kuminsan sa pagpakaraot ni ba? Kuminsan maagi kita sa kadukaan, akadaihan. Pero Diyos ang nagtataw kan buhay na ni asin ini, dayta nungka pwedeng pasiparahon, ta siya lang ang tunay na makakatao kini. Kaipuhan niyang ipahiling sa ini sa sato sa paagi kan sa iyang krus. Ini ang pinakasimbolo kan pagkamuot nin kagurangnan sa sato. Huli kan sa tong mga pagkakasala, pagpasipara sa iya, inako niya ining kagadanan ini para sa sato. Tangani na, mahiling ta na sa iyang pagsakripisyo, yaon dyan itong Diyos na maski anong gibuhon ta, maski gurano kita karaot, namumutan niya kita. Paano ta mapasipara ang Diyos na arog kayan? Paano niya to na babaliwalaon ang paggamot nin sarong Diyos na handa na magsakripisyo kan sa iyang sadiri, tangani lang na makugos kita kan sa iyang paggamot. Maski kita nagtalikod sa iya, maski kita pagpapasiparaan sa iyang buhay, ang sa iyang paggamot, ang sa iyang karayan, yaon ang Diyos nagahalat. Totoo, kumisan, ang sa itong linalakawan na buhay, madiklom. Kaya dipisil mahiling ang kagurangnan. May mga panahon na sa tuyang buhay maribok na maray. Kaya dain niya to nadadangog ang sa iyang pagtaram. Manungod sa katotohanan. Kaya ini pong simbolo kan krus na ini ang pinakakongkretong ekspresyon kan pagkamot ng Diyos. Totoo, uyanan sarong lalaki na nakabayubay, nakabitay, runot ang lawas dahil hinampak, rulugad, ang kamot, ang bitis, ang daghan, ang hirog, ninhuli, kan biolensya na itinaw sa iya. Paraknit ang sa iyang payo, huli kan koronang tunok na isinuksok sa iya, na nagralagbasag sa iyang mga mata.
Pero dahil niya ini tinalikudan, hulikan sa iyang pagkamot sa sato. Iyo ini mga tugang an istorya kan Semana Santa. Pero dahil niya nagtatapos ang Semana Santa. Sa liwat, asin ini po ang padagos na pinapakimahera ko sa satuya ng mga paratubod. Dahil nagtatapos ang Semana Santa sa Biyernes Santo. Dahil kita nagtatapos na maghurup-hurup kan labi-labing paggamot ang Diyos sa sato. Dahil ta ipinako na siya sa krus, nadalanta na sa mga paso na nagprosesyon, nagpagkot na kita nin kandila, nagtumbok na kita nin sa tong mga daghan sa pagsulsol, nagsabi na kita nin sorry sa kagurangnan. Mga tugang, dahil ipatapos ang istorya kan mahal na Diyos sa Biyernes Santo. Mabubuhay siya liwat. Ini ang pinakaimportanting kabtang kan Semana Santa. Kaya lang, yung ani po yan, naging practical na. Sa to, ang napag Sabado Santo, na di kitang pigigibo, mahipno kita ng mga gigibuon dyan. Madubang kita sa beach, yaw na dyan itong mga reunion, family reunion, school reunion. Iyo po, masabutan ko dahil ngunyan lang nag-uruli sa mga tao, ngunyan lang may panahon na maghirilingan, yan, so ngunyan lang. Tapos, perang aldaw na nagsakripisyo, dahil nagkakahan, nag-ayuno, nag-abstinensya, unin na ang Sabado, kuya bilo na kita. Iyo mga tugang, pero importante po ining Sabadong ini, ang Sabado nin silensyo. Kaya siguro po, dahil na nadudulagan ang ribukan kinaban, tadai na kita tataong magsilensyo. Ang Sabadong ini mga tugang, matuninong ang kinaban, tagadan ang Diyos sa liturya kan simbahan. Tinutukdoan kita magayunon po na regalo kan Sabadong ini. Inot ang regalo nin paghalat. Ngunya na panahon, dahil kaining mga ano nga rin po kayo ining mga instant na bagay, yaon na dyan ang remote, di ka na matindog, tanganing magdut-dut ka kan TV mo, tanganing magliwat ka nin channel. Diyan mismo sa imong tukawan, pag may remote ka, mapindot ka lang dyan. Kung habo mo sa channel 3, madumang ka sa channel 13. Kung nabuo mo ang PBA, madumang ka sa kung ano ba man ang programa na gusto mo. Madali na mga tugang. Yan. Dahil nakita kay Puan maghala. Kape. Dahil ka na kay Puan magpakala-kaga pa tubig, ulas ka ki bagas, tanganing igwa ka nin gibo na kape. May instant coffee na. Madali nang marimedyohan. Ang sa tong gutom, ang sa tong pagkapaha. Madali na kitang makihuron sa satong tugang na yaon sa ibong na parte kang kinaban. Mapindot ka sa naning pirang numero, may video call na, naghuhuro na ka mo. Di ka na mahalat ning surat halis sa iya, na kung kay itong panahon, minaabot ti bulan, kahaluyan. Madali nang marimedyohan mga tugang. Asin huli ka ini, pigihidali ta naman ang relasyon ta sa mahal na Diyos. Di kita tataong magpasensya sa iya. Di kita tataong maghalat. Yan ang problema ta sa kagurangnan. Takundi nagsisimbag ang mahal na Diyos, minasain kita. Minahanap ki ibang solusyon. Minahanap kita ni solusyon sa kwarta, kapangyarihan, ano pa man yan, laman. Taday kita tataong maghalak. An aldaw kan Sabado de Gloria, aldaw nin paghalak. Matuninong ang kinaabahan. Ang sa tong mahal na ina, kung paguro-puro punta sa kamunduan niya, itong mga disipulo, nagtatarago, dahil aram kung sain. Siguro dahil ito naghahalat, kundi nagtatago. Kasi niyo yan ang ikaduang problema kan Sabado Santong ini. Di kita tataong maghalat, ninhulita kita takot na maghalat. Igwa kita ning pagkatakot na kung kita naghahalat, taday kitang pigigibo, may mga bagay na mangyayari sa sato. Yan, ang sarupang problema kan Sabado de Gloria. Ang takot. Araw kayo mga disipulo, nagtarago sila. Dahil ninaram, kung sisay ang isusunod sa inang ipapako man sa krus, kaya nagtarago sinda. Yan ang ikaduang problema, ang takot. Takot kita sa Diyos, takot kita na konfrontaron kan Diyos, ninulita takot kita ang konfrontaron kan sa itong kasalan,
Takot kitang konfrontaron kay itong bagay na gusto niyang gibuhon ta, pero habutang gibuhon, ninuli ta. Magabat, inconveniente, mga araw kaya. Asinurog sa gabos, ang Sabado di Gloria nga ni mga tugang, daining kahulugan, ninuli ta, daita midbid ang Diyos. Kaya di kita nakakapaghalat, tadaita midbid ang kagurangnan. Aram ta itong instant remedy. Aram ta na kung gusto mong day ka daugon, maghiro ka na tulos. Inutan muna ang kalaban, sabi nga ni. Pero kung midbid da ang Diyos, di kita matatakot, di kita mapupurisaw na maghalat. Ninhuli ta aram ta, mabubuhay sa liwat. Iyo po yan ang regalo kan Domingo de Ramos. Pero ining Sabado de Gloria ining Sabado bago ta selebraron ang pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Kadakol po paano ng aktibidades diyan. Kaya kumbaga na nawawara na itong tunay na kaugmahan. Data na ini mabibit-bit giraray ini. Ta nagdumana kita sa dagat, nakipag-enjoy na kita. Nabuhay liwat sin kagurang na ayo, yaw na siya dyan. O sige, ano yung kami digdi may pigigibo. Garo bagang halat mo na. Para kaysa itong pagkagadanin kagurangnan, para sa sako. Pagkatapos na nabuhay sa liwat, ang aning ipahiling niya sa sako, naigwaning kahulugan itong sakripisyo niyang ito. Kahulugan para sa sako. Dahil ko ito maako, dahil ko madangog, dahil ko naman matawaning atensyon, ta busy na ako. Kaya nga ni po, sabi ko, pirme sa panahon na ini ang problema kan mga tao na sagkod lang sa Biyernes Santo, ang Semana Santa ninda. Pag-abot sa indang buhay, sagkod man sa Biyernes Santo, ang buhay ninda. Dipisilon mahiling ang pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Kung di mo nahiling, di mo na paghurup-hurupan, ang pagkabuhay niya liwat, digdi sa Semana Santang ini. Iyo pini ang katapusan kan Semana Santa, bakong Biyernes Santo. Magpagkot ka maning kandila, mag-attender ka maning prosesyon, kung ano pa man ang gibuhon mo, mabubuhay liwat nin kagurangnan. As hindi ini sa liwat, ang palaspas na sa tuyang kakaputan. Mga tugang, hindi po ko na-obserbaran nindo, ang mga santo na mga martir, igwasin na pirming kapot na palaspas, na palma, the palm of martyrdom. Ipo ini ang naging simbolo kan martyrdom kan mga santo na naging martir. Ang mga tugang, paano po ang martir, ang tataramo na martir? So original na meaning kayan, bako man po itong ginadaan. Iyan ang nasasabutan tangaran kan mga martir na ginadaan, kaya martir sinda. May mga agum na nagpapakamartir, nagsasakit, para daog-daog, para kulog kan siyang agum. Nagpaparapakamartir ka ngayon mga araw kaya. So, iyo po yan na nasasabutan tang martir. Pero ang original na meaning kan martir, mga tugang, is testigo, witness. Kaya nga ni, ang mga taong pinagmartir, sinda pa nagtestigo sa Ebanghelyo ni Kristo. Sinda nagtestigo kan pagkabuhay liwatin sa tong kagurangnan, sa tao nin garadanan asin pang-aapi. Sinda sa mga nagsabi na iyo ini ang katotohan, maski pa para loko kan kinaban, pinapatubod sa utik asin sala. Ang mga martir nagsabing, iyo ini ang tama. Sa pagkamuot, sa paglingkod, sa pagdusay kan sa indang sadiri, iyo ini ang martir da mga tugang, witness kan gospel in kagurangnan. Kaya lugod, kita man maging mga martir. Kita man lugod maging mga testigo kan pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Bako lang kan sa iyang mensahe nin pagkaminutan, kundi testigo kita na nabuhay liwat ang Diyos sa satuyang mga buhay sa satong kinaban. Kaya nga ni pwede tang baguhon ang satong kinaban. Kaya kita pwedeng magpatawad maski kita nakulugan. Kita pwedeng maging matanos liwat maski kita nandaya kay ito. Kita mag-ako kan satong responsibilidad na nakakaraot kita kan kapalibutan, may mga komunidad na nagsasakit tulikan sa tong pagpabaya, handa kita na magbakli, maging testigo sa pababagong buhay, ninhulita si Jesus na buhay liwat hali sa mga gadan. Martir mga tugang, magkapot kita ding langkoy, tamaski nga ni ini magmara, gibuho na abo na naman, tanganing pagirumdumon kita kan sa tong pagiging tawong parakasala,
abu na magagadaan, buhay na balik girari sa abu nin kagadanan, ang pangako manin mahal na Diyos, bako iyan ang katapusan. Ako ang Alpha, asin ang Omega, ang kapinunan, asin ang katapusan. Ang sisay man na nagtutubod sa ko, maski magadaan, mabubuhay sa good lamang. Lugod maging maugma sin makahulugan ang sa inyong Simana Santa mga tugang. Iba nantaan sa tong kagurangnan. Bako bilang mga miron, makisumaro kita sa sayang istorya. Tanganing mabuhay liwat man kita sa kamurawayan niya. PBN Broadcasting Network, DZGB, is one with the whole Christian nation in commemorating the life and the passion of our Lord Jesus Christ. DZGB. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginot